Чи лайӑх вулакан кӗнеке республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Унта кӑҫал 300 библиотека хутшӑннӑ. Пурӗ ӳкерчӗксемпе илемлетнӗ, буктрейлерсем калӑпланӑ, 80 ӗҫ тӑратнӑ. Хитре хуплашкаллӑ та илӗртӳллӗ ҫак пуянлӑха уҫмасӑр мӗнле иртӗн? 2012 ҫулта республикӑра кӑларнӑ чӑвашла тата вырӑсла 184 кӗнекене халӑх хапӑлласах вулать. Пурӗ 47 пине яхӑн ҫын сасӑлава хутшӑннӑ. Уйрӑмах Канаш, Элӗк, Шупашкар, Муркаш районӗнче пурӑнакансем хӑйсен шухӑшне хастар пӗлтернӗ. Ҫак конкурса эпир 12-мӗш хут ирттертӗмӗр. Вӑл пирӗн наци фестивалӗн конкурс тапхӑрӗнче иртет. Пӗтӗм районсемпе хуласем хутшӑнчӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир районсенчи библиотекарьсен ӗҫӗсене хаклас тӗллевпе, вӗсен ӗҫӗсене аталантарас тӗлӗшпе ятарласа вӗсем валли номинацисем хатӗрлерӗмӗр. Кӑҫалхи конкурсра чи лайӑх вуланакан кӗнеке «Упраймарӑм сана». Авторӗ Ольга Эльмене. Ҫавӑн пекех Нелли Петровскаян тухатмӑшне те халӑх пысӑк кӑмӑлпа йышӑннӑ. Ҫак кунсенчех Хветӗр Уяр ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитет. Вырӑсла тухнӑ Шурча таврашӗнче тата унӑн куҫаруҫи Зоя Романова дипломант пулчӗ. Порфирий Афанасьев асамлӑ йӗрки номинацире мала тухрӗ. Юрий Сементерӗн ача-пӑча валли ҫырнӑ сӑвӑлла кӗнекине шӑпӑрлансем савӑнсах шӗкӗлченӗ. Кашни кайӑк ҫакӑнта ҫав тери хаклӑ. Ҫерҫи те хаклӑ, кӑвакарчӑнӗ те хаклӑ, уйӑпӗ те питӗ ҫывӑх. Пӗр пӑрчӑкан манӑн хамӑн пахчара пурӑнать вара. Пирӗн пурнӑҫа илем кӳрсе тӑракан кайӑксем ҫинчен питӗ кӑмӑлласа килӗштерсе ҫыртӑм ҫав сӑвӑсене эпӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ вӑл темле ачасен чунне ҫывӑхрах. Чи нумай кӗнеке вулакансем те конкурс пӗтӗмлетӗвне хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ҫав-ҫавах классикӑна юратаҫҫӗ. Ҫулталӑка 200 кӗнекерен кая мар вулаҫҫӗ. Аслӑ классенче пулнӑ майпа ыйтусем нумай сиксе тухаҫҫӗ. Энциклопедисем пӑхатӑп хамӑрӑн тӑван библиотекӑра. Мана ытларах Константин Иванов ҫырнисем килӗшеҫҫӗ. Вулама та вӗсене питӗ чуна кӑмӑллӑ. Хальхи вӑхӑтра чи вуланакан кӗнекене палӑртни питӗ усӑллӑ теҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Авторсене те хавхалану кӳрет, вулакана та ҫӗнӗлӗх патне туртать. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.